Capitulum quartum, Dominus et Servi, scena tertia. Persone, Iulius Emilia. Iulius, Davus bonus servus est, is non habet pecuniam meam, sed ubi est pecunia mea mede? Quis pecuniam meam habet? Medus non respondet. Iulius, ubi est Medus? Cur non respondet? Emilia, Medus non respondet quia habest. Nullus servus adest. Iulius Medum vocat. Mede, veni! Sed Medus, qui habest, eum non audit neque venit. Iulius Rursus vocat. Mede, veni improbe serve! Medus non venit. Iulius, cur non venit Medus? Emilia, Medus non venit, quia is habet pecuniam tuam. Eius sacculus non est vacuus. Emilia ridet. Iulius iratus est, is non ridet. Iulius, ubi est baculum meum? Iulius baculum quod in mensa est non videt. Emilia, ecce baculum in mensa. Iulius baculum sum sumit et discedit.